Esto acaba de pasar hoy, 22 de mayo del 2025. El senador Gerardo Fernández Noroña se confronta a gritos con pobladores en Ocuilan, Estado de México, sobre la tala ilegal de árboles que afectan en la zona. Dejen su comentario qué opinan, si estuvo bien o estuvo mal la reacción del senador Gerardo Fernández Noroña de cómo les contestó a los pobladores de Ocuilan, Estado de México, y deja la manita arriba para que más mexicanos se enteren de esta información. A continuación con el video. Relájense. En primer lugar, quiero agradecer al alcalde. Estoy escuchando, compañero. No seas insolente. Sí. Si nos vamos a tratar con respeto. ¿Perdón? Tenemos que hablar, si nos dejan hablar, pero también A tenemos ver, ya hablaron los compañeros. solamente oímos. A ver, compañero, ¿vas a plantear algún asunto diferente al que ya se haya comentado? ¿Cuál? Vamos a reclamar lo que nos guste. ¿Cuál? Por eso, ¿cuál tema diferente? ¿Cuál tema diferente? A ver, compañeras. Yo creo que no es correcto la manera en que están comportándose en esta asamblea. Y no es correcto porque ya plantearon el tema de la tala. No es cierto que no se haya planteado. Y ustedes saben quiénes son los taladores. Y más de uno de ustedes está en complicidad con los taladores. Estamos poniendo las cosas en su lugar. Nosotros no tenemos ninguna complicidad con nadie. A ver, compañeros y compañeras, si vinieron a reventar la asamblea, no lo vamos a tolerar. Nosotros venimos a servir al pueblo de Malinalco. Vimos y Ocuilan, y luego vamos a Malinalco. Y no vamos a dejar, fíjense, desde que empezó la asamblea, hay un grupo que solo está increpando, que no es cierto que no sean escuchados. Conocemos de mucho tiempo atrás, el problema de la tala. Es un problema. ¿Qué han hecho ustedes también, compañeros? Vámonos entendiendo, porque es un problema que debemos resolver entre todas las personas. Vuelvo a decir, ¿saben quién tala? Tú sabes quién tala los bosques. Así como te me pones de gallito aquí, deberías de ponerte contra los taladores. Nosotros vamos a intervenir, nosotros vamos a pedirle al gobierno federal que termine la tala, y para que la tala termine, lo primero que tenemos que atender son las situaciones de pobreza del pueblo de Ocuilan y de toda la región. Porque hay personas que por la necesidad y por presión de grupos criminales están participando en la tala. Por supuesto que nosotros tenemos que salvar los bosques. Es una prioridad absoluta. Si me van ya, me quieren. Yo hice campaña en Iztapalapa. En Iztapalapa la gente piensa que modernidad, y en todo el país, es talar los árboles y pavimentar todo. Estuve en la selva Lacandona, un lugar de selva, y habían talado todo, la gente, en la zona habitacional. No había ni un solo, bueno, aquí es una zona boscosa y no vemos un solo árbol en las banquetas. La gente piensa que modernidad es acabar con los árboles. Pavimenta todo. Yo andaba casa por casa haciendo campaña. Estaba un árbol maravilloso, no un agüehuete, pero un árbol maravilloso. Y la persona que salió me dijo, si talas este árbol, yo voto por ti. Y yo le dije, ya cabrón, pues ¿qué te hizo este árbol? Tira basura. ¿Cómo que tira basura? ¿Qué hace este árbol? ¿Va a las casas de los vecinos y te trae la bolsa aquí a la puerta? ¿O qué hace?
Se me queda viendo así como, ay, qué simpático eres. Tira las hojas. Eso no es basura, mi amiga. Es el ciclo de reproducción de la vida. Si ese árbol diera wifi gratis, no lo tocarías. Pero como solo lo oxígeno, te lo chingas. Y si yo tengo que escoger entre tu voto y el árbol, escojo el árbol. Porque nosotros podemos estar 40 días sin comer. Yo me llevo. Ahora sí que como dicen, ya estamos chupando tranquilos. Yo me llevo las preocupaciones. Nosotros venimos de la lucha del pueblo, compañeros, compañeras. Nosotros no vamos a darle la espalda al pueblo ni lo vamos a traicionar nunca. Nosotros surgimos del corazón del pueblo, somos sensibles, entiendo su molestia, que inicialmente la manifestaron con mucha energía, pero me parece que tenemos que ubicar dónde están los problemas y tenemos que ubicar quiénes son los culebras que no están trabajando para resolver los problemas, porque no es correcto que nos reclamemos así sin ton ni son. Si uno está haciendo las cosas mal, a ver, Gerardo, aquí ustedes están quedando cortos, aquí ustedes tienen que poner más empeño. Nosotros tomamos nota, nosotros estamos al servicio de la gente. Como decía el compañero presidente, le decía a la oposición, si quieren que les vaya bien, tienen que amar al pueblo. No, hombre, ¿qué lo van a amar? Son racistas, son clasistas, son culebras. Pero si no lo amas, por lo menos se tiene que servir al pueblo con honor, con principios, con honestidad, con compromiso. Lo demás es politiquería. No se viene a la política a hacerse rico, se viene a la política a servir al pueblo. No sirve el que no sirve. Ese es el corazón de nuestro pensamiento y de nuestro movimiento. Así es que, compañeros, compañeras, voy a poner un ejemplo. Yo vuelvo a agradecer que nos ha recibido el alcalde Juan Gordillo y ustedes que nos han acompañado esta mañana, porque nosotros trabajamos para todos por igual. Miren, la pensión de adultos mayores. Al cabeza hueca de Fox le pagamos la pensión de adulto mayor. A Felipe del Sagrado Corazón de Jesús Calderón Hinojosa, ahora que le toque su pensión de adulto mayor, se la vamos a mandar a la cárcel. Nosotros no andamos discriminando a nadie, no importa si simpatizan o no con nuestro movimiento, nosotros estamos obligados y convencidos de trabajar para todo el mundo por igual. Así es que, compañeros, compañeras, no me queda más que agradecerles, porque además era un día difícil, jueves en la mañana, agradecerles que se hayan dado cita aquí con nosotros y de verdad, de corazón, nos llevamos los reclamos y las preocupaciones. Ya estoy viendo, fíjense cómo nombre, si ya me dijeron, pero de tomo, si alguien me quiere comentar algo más, con mucho gusto. Pero mire, ya estoy viendo, la prensa es muy canalla con nosotros, con los compañeros del movimiento, y ya estoy viendo que van a, si alguien ahí con el video, inoculan, increpan a Noroña, no lo quieren en ningún lado, porque andan chingue, andan de culebras en contra nuestra, pero nos hacen lo que el viento a Juárez mientras el pueblo esté respaldándonos, y yo estoy convencido que ahí vamos muy bien. Así es que larga vida al pueblo de Ocuilan, larga vida al pueblo del Estado de México, larga vida a esta revolución sin violencia que es la Cuarta Transformación, y larga vida al irredento y rebelde pueblo de México. Un abrazo, compañeros y compañeras, y no me voy, ahorita voy a ir para la foto y todo.